Izibongo zikaMatshana kaNxazonke okwaMhlongo elangeni. Unkomo zavusemdala imizila ngoba zavuseya woqhina, zavuseya kodokodo, umlindi mamba, uthe kanoziluba, ozilubaluba, ophambane nezulu, izulu lilibi, amadoda abelinga, eyosinda enkantolo kaSayidi. Yebo yena wayehloma ehlasele ekufeni khona kubo uSuthu, unzipho yebo zinde, zingumjingo lo, umjingo lo siziviyo, umaqala ngezinja kade ebantwini, usiyakayaka obuhafu ugijimisa ifani eliphezulu, umhlakazanhlansi kanti inhlansi zingamshisi, zishisa ungazana, ungazana uzalwa nguMandondo khona ekhakonina kwaSibiya, uqili phambana nomngamathi, umngamathi ubezwala kwaKhanyile, uguja bathokoze okhonela kaNdinisa wasemathulini, bathi ji usephansi owami, inyanga bathi ifile, kanti bathi ifile nje yikhona eyothwasile, ethwase khona lapha ezihlabathini zikaMpofu, kazithekwane ozilubwa busuyobuthwa khona lapha kwaMpofu, ulukhukho kanti guquka namaNgisi, inkomo ewaba kanxa zonke, abayikubuka bakube elangeni bakhangwa impala yayo, bathi bazawisika amahawu, kanti basho nje ngeke bayiqede. Vukuzane weqe kanjani egoqweni ngoba bezivalelwe ezinye khona lapha enkantolo kwaSinayidi, ufohla kwesezimvu isu lilidume, yayila uhlaba umbani kwaceza udonga olumangele.